أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ша верг марша вогӀийла. Дала вай вовшахкхетар шен дегӀ дойла. Ша реза волчу тӀехь гулдойла вай, къаста а дойла вай, гӀовтта а дойла вай. Вайна ма-хаъара, вай хьадахьаш дарш дара, пӀераскан дийнахь цхьа дерг жима юкъа а даьлла, вай цхьаъ-шиъ пӀераскан де со цӀахь хуьлуш, хьава аьтту ца хуьлуш. Тахана вайша цунах хоьттина къамел дӀахьур ду вай, вай тӀаьхьара хилла долуш долу къамел а. Иза Къуръанца а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисца а эвлаяашка кхайкхар, цаьрга орца дехар, уьш орцах бахка йиш хилар. Оцунах лаьцна долуш долу къамел а дара вай хьадахьаш дерг. И дара бахьана а, и дан а доцуш, вай цунах теша а ца тешаш дара иза. ТӀаккха вай цунах теша а ца тешаш дацара вай и дийцар. Делахь оцу хӀуманна тӀехь нийса ца кхеташ долуш долу адамаш хила а хилла дера, тахана а кара а до дера. И шайна ца хаарца царний, тӀаккха оцунна тӀехь цхьацца кегийчу нехан а, кхечеран а цара ойла кега а йо дера. Хууш волчунна хууш дерг карладалийта а, ца хууш волчунна хаийта а, хӀунда аьлча Къуръан чохь Дала муха боху: «فاسألوا أهل الذكر», хууш болчаьрга хатта аша, «إن كنتم لا تعلمون», шайна ца хууш делахь, шайна ца хууш долу хӀума хуучаьрга хатта боху Дала Къуръан чохь. Хууш берш муьлш бу? Уьш Делан гергара нах бу-кх, цхьа а шеко а йоцуш. Делан гергара нах бу, Делан эвлаяаш бу. Оцу эвлаяашкара цара вайна битина болуш болу Ӏилман некъ, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан шариӀат хьаэцна, оцу элчан Ӏилманца царний Ӏамал йина хилла болуш болу элчан вараш а бу. Оцу Ӏеламнаха хьадийцинарг, цара охьадиллинарг, цара вайна язда а дина охьадиллинарг, и дӀадийца гӀерташ, тӀаккха иштта и бахьанаш ду оха а, тхо санна болчара а лелош дерг. Цундела вай тахана хин долуш долу къамел а, цунах хоьттина дӀахьуш, хӀун дала дан луур дара вайна цигахь? Къуръан аят, сурат, тӀаккха Ниса чохь. Дала боху, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك واستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. صدق الله العظيم. Дала боху пайхамаре, Джабраил-маликехула ша боху дӀаала пайхамаре. Дала Джабраил-маликехула доссийна, вайна ма-хаъара, пайхамар тӀе мел доссийна долуш долу Къуръан аят. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم, шайгара цхьа зуламе хӀума даьлча, шайгара Дала ца дезаш долуш долу хӀума даьлча, шайн догӀмашца цара и Дала ца дезаш долуш долу хӀума далийтарца царний, шайн догӀмашца цара зулам дича, جاءوك, хьо волчуьнга уьш бахахьара, боху Дала хьан пайхамаре. Хьо волчуьнга уьш бахахьара, пайхамаре, боху Дала, шайгара цхьа Дала ца дезаш долу хӀума даьлча, и шайгара и хӀума даьлла болуш болу нах хьо волчуьнга уьш бахахьара. واستغفروا الله, Деле цара гечдар а дехахьара. واستغفر لهم الرسول, ахьа, элчано, ахьа царна Деле гечдар а дехахьара. Дала муха боху, хьо волчуьнга уьш бахахьара, хьо волчуьнга бахка а баьхкина, цара Деле хьаста а луш, доӀа а дича, ахьа царна, везан Дела, гечдехьа, сан уммат ду-кх иза, Дела-кх цаьргара иза аьлла, ахьа царна гечдар а дехча, хӀун хир дара боху тӀаккха Дала? لوجدوا الله, шен возаллех, сийлаллех дуй ма бу хьуна ша, Дела карор ма вара царна, توابا رحيما, церан тоба къобал а дина, царна гечдина, къинхетам бина Дела карор вара хьуна царна, боху Дала. Дала ша АллахӀ волушехь, бахьана царний шега дехар, ша адамна дуьтуш хилар, ша гечо дуьтуш хилар, шена безаш болуш болчу нахехула шена тӀебогӀуш болуш болу некъ а ша адамна буьтуш хилар, и хьахоуьйту Дала Къуръан чохь. Дала ца боху цигахь, шайгара цхьа хӀума даьлча, гечдар цара дехча, шега гечдар деха ала, хьо юкъавало мегар дац хьуна цигахь, я шен гергара нах юкъабало мегар дац хьуна цигахь, я уьш болчуьнга а бахана, я хьо волчуьнга а бахана, ДегӀа мегар дац хьуна цара, и дегӀар ширк ду хьуна ца боху Дала. Дала пайхамаре хӀун боху? Шайгара цхьа Дала ца дезарг даьлча, шайгара зулам даьлча, шайгара ледарло яьлча, хьо волчуьнга уьш бахка а баьхкина, цара шегара гечдар дехча, ахьа а царна, ахьа а царна, вай хӀунда бохуш ду? Масала, вай эвлаяэ кхайкхича я пайхамаре кхайкхича, хӀан-хӀа, дуьненахь ала мегар дац, ва Хьаьжа орцах валахь, я Докка орцах валахь, я Деда орцах валахь, я Ӏовда орцах валахь аьлча, и муха эр ду, и ала мегар дац. Я цара вайна гечдар доьхур ду, цаьргахула Делера вайна гечдар лохур ду вай, цара вай Деле дехча вайна жоп даларна герга ду аьлча, цаьрга хӀунда доьхуш ду? Цаьрга доьхуш ма дац иза, ца хилар Къуръан чохь Дала хьахоуьйту. Дала хӀун боху? Уьш хьо волчуьнга а баьхкича, цара шега гечдар дехча, ахь церан меттана юкъа а хӀоьттина, ахь, везан Дела, воккхун Дела, хӀокху сан умматан шафаӀат дехьа, хӀокхарна гечдехьа, хӀокхарна къинтӀера валахь аьлла, ахь уьш доӀий царна бехча, ша царна жоп лур дара хьуна, ша царна гечдийр дара хьуна, къинхетам бийр бара хьуна, боху Дала. Дала цигахь хьахоуьйтуш дерг хӀун ду? Шена дукха безаш болуш болу лайшкахула шен Ӏаламан тӀе ша къинхетам боссуш хилар. Шена дукха безаш болу лайшкахула. Цундела уьш болчуьнга а вахана цигахь ахь Деле доӀа дича, ша жоп лург хилар. Цара хьо Деле вехча, Дала царна жоп лург хилар Дала хьахоуьйтуш ду-кх. ХӀунда аьлча и санна долуш долчу хьелехьа, пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, вай хьалха а дийца ма дийцина и дуккха а, элчан умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематан дийне кхаччалц Дала мел бахкийтина болуш болу эвлаяаш, царна Дала мел елла йолуш йолу карамат, и хӀун ду аьлча, элчан муӀжизат ду-кх иза. Дала хӀунда делла царна иза? Оцу элчан умматах уьш болу дела. Оцу элчан беркат ду-кх цаьрга кхаьчнарг, оцу элчан нур ду-кх цаьрга кхаьчнарг. Оцу элчан Дала бина болуш болчу къинхетамах, цо делла долуш долчу ниӀматех дакъа ду-кх оцу эвлаяашка кхаьчнарг. Цундела бу уьш оцу элчан варасаш. Цундела и санна долуш долчу хьелехьа, Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, бен дац хьуна боху цигахь Дала бохуш долуш долу и аята, цигахь Дала билгалвинарг Делан пайхамар варахь а, Делан гергара нах оцу хьелехь боху хьо уьш болчу меттиге а вахана, ахь цаьрга уьш болчу меттигехь Деле ахь доӀа дича, я ахь цаьрга хьайна Деле со вегӀахь, суна гечдар дегӀахь аьлла, ахь цаьрга доӀа дайча а, цхьабосса ду хьуна иза боху Ӏеламнаха. ХӀан, делахь дика ду. И цхьабосса далахьа, хатталуш долуш долу, кхоллалуш долуш долу хаттар хӀун ду? ХӀан, дика ду, и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийна волуш хенахь ма, и волчуьнга ваха а вахана доьхур дара вай, олу цхьаволчо. Я цуьнга даха а дахана доӀа дойтур дара вай. Я и эвлаяъ вай вуйна а хууш, хӀинца мичахь ву тахана вай даха а дахана дехийта эвлаяъ ган а гуш волуш волу эвлаяъ вуйла а хууш, шегара караматаш гуча а юьйлуш, эвлаяъ и волчуьнга а дахана вай цуьнга Деле и волчуьнгахь деха, я цуьнга вай Деле дехийта, иштта и эвлаяъ а мичахь ву олий, ойла хьовзае луучара, кеге луучара, хӀун до аьлча, хьажал цигахьа, пайхамар дийна волчу хенахь и волчуьнга баха а бахана, цигахь Деле цуьнга дехийча бохуш долуш долу маьӀна ду цуьнан, маьӀна и дац цуьнан. МаьӀна хӀун ду? Пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, дийна волу заман чохь бан я пайхамарх а, пайхамар шариӀатах а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дитина долуш долчу ирсах а, ирс эца йиш ца хиллехьара, пайхамар 23 шер чохь бан ца веанакх дуьнен чохь пайхамар волуш. 40 шо кхаьчча пайхамар хилла цунах, 63 шо кхаьчча Дала дӀа а кхалхина-кх иза. 23 шер чохь бан я дуьнен чохь ца веана иза, цунах ирс эца дийна хилчий бан пайхамарах ирс эца йиш ца хилча. Дийна хилчий бан я цуьнгара вайна кхача шафаӀат ца хилча. И дийна хилчий бан цуьнгара кхача вайна орца ца хилча, 1400 шо дӀадаьлла пайхамар дуьнен чохь воцу. А хӀокху 1400 шарахь цуьнгара кхаьчна долуш долу беркат а, цуьнгара кхаьчна долуш долу ирс а, цуьнгара кхаьчна долуш долу орца а, и мичара кхочуш хилла, и дуьнен чохь воцушехь? Цундела бусалба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, пайхамаршкара вайна кхочуш долуш долу орца, эвлаяашкара вайна кхочуш долуш долу мадад, цаьргара вайна кхочуш долуш долу гӀо, орца, уьш дийна хиларх, уьш дийна ца хиларх доьзна хӀума а ца хилар. Уьш дийна хиларх а, уьш дийна ца хиларх а доьзна хӀумма ца хилара, и те хоуьйтуш ду аьлча, Къуртуби бохуш долуш долу тафсирехьа, оцу аятан маьӀна дечу меттигехьа, Абу Салихь бохуш волу табиӀинех саг хилла яра, Ӏелех лаьцна, турпал Ӏелас дийцар аьлла, цо дийцина долуш долу дийцар. قدم علينا أعرابي بعدما دفنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاثة أيام. Шаьш пайхамар дӀавоьллинчул тӀаьхьа, кхо де даьллачул тӀаьхьа цхьа акха Ӏаьрбо веара шаьш долчуьнга аьлла, Ӏелас дийцина дийцар ду яра, турпал Ӏелас. Пайхамар дӀавоьллина кхо де а даьлла хилла. Цул тӀаьхьа и акха Ӏаьрбой веана-кх цига. Акха Ӏаьрбой, бедуинаш олу царех, аренца царна Ӏаш болуш болу Ӏаьрбой бу уьш. Ва веана, فرمى بنفسه على قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وحثى على رأسه من ترابه فقال. Элча дӀаваьллий шена хиъначул тӀаьхьа оцу элчан каш тӀе охьа а воьжна, велха а вилхина, оцу элчан каш тӀера латта хьа а эцна шен корта тӀе а тесна, оцу Ӏаьрбичо элира боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قلت يا رسول الله فسمعنا قولك». ХӀай Делан элча, ахьа ала ма аьллера, хьан дош оха лар ма динера. «ووعيت عن الله فوعينا منك». Ахьа Делера ма хьаэццера и дош, ахьа Делера хьаэцна долуш долу дош оха хьоьгара ма эццера. «وكان فيما أنزل الله عليك». Дала хьуна тӀедоссийна долуш долчу Къуръан чохь ма бахара, шайгара цхьа вон хӀума даьлча, уьш хьо волчуьнга баьхкинехьара, цара шен гечдар дехнехьара, ахьа царна гечдар дехнехьара, ша гечдийр дара, ша къинхетам бийр бу аьлла, хьоьга доссийна Къуръан аят ма дара иза аьлла, вилхара боху и Ӏаьрби пайхамар каш тӀе а воьжна. Пайхамар дӀакхелхина ма ву, каш чохь ву пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И вилхича: «فقد ظلمت نفسي وجئتك تستغفر لي». Ша шен дегӀан зулам а дина, хьоьгара гечдар деха веана-кх ша. Хьоьгахула ахь шена Деле гечдар дехахьара аьлла, Къуръан чохь Дала шега а, хьо волчуьнга волий, хьоьгахула шега а деха боху дера, ахь шайга и хьакхачийна дера, и дахьаш ма веанера ша аьлла, и Ӏаьрбо вихча, «فنودي من القبر أنه قد غفر لك». Каш чуьра аз хьалахезара хьуна цига гонахьа элчан асхьабаш болуш, Дала гечдина хьуна аьлла, каш чуьра аз хьалахезара хьуна аьлла, турпал Ӏелас дийцина дийцар ду-кх иза. ХӀара маца ду? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀакхелхинчул тӀаьхьа ду-кх. Цундела пайхамарера хуьлуш долуш долчу орцан, эвлаяэра хуьлуш долуш долчу орцан беркатана уьш дийна хиларий вайн гучехь боху ду-кх иза, вайн бӀаьргаш ган а гуш, вайна уьш ган а гуш дийна хиларий, вайна ца гуш уьш хиларна юкъахь цхьа а башхалла а яц. И башхалла ца хилар те гойту аьлча, Къуръан чохь Дала билгал а дина, пайхамар хьадисехь сахьихь долуш долчу Бухаричо, Муслима а билгал а дина, хьадис ду-кх. Суратул, тӀаккха Исраъ чохь а, пайхамар стигала ваккхар дуьйцучу меттигехь, МиӀраж юьйцучу меттигехь. Къуръан аятана инкарло яр, Дала ларвойла цунах, керстаналла ду. Пайхамар сахьихь долуш долчу хьадисана инкарло яр керстаналла ду. Цхьа а шеко а йоцуш. Оцу Къуръан аятехь а, сахьихь долуш долчу пайхамар хьадисашкахь а, пайхамар стигала ваккхачу буьйсанна хӀун хилар боху? Пайхамар ша хьадийцина хилла долуш долу хӀума. Массо а стигала тӀекхочура ша, оцу стигала тӀехь Ӏаш, ворхӀе а стигала тӀехь Ӏаш пайхамарш гора шена. Адам-пайхамар гира шена, Идрис-пайхамар гира шена, Муса-пайхамар гира шена, Ӏийса-пайхамар гира шена. «Ассаламу Ӏалайкум» олуш, цаьрга салам лора ша, Муса-пайхамар шен каш чохь ламаз деш гира шена. Пайхамар къамел ма ду иза. Муса-пайхамар дӀакхелхина масийтта эзар шо ду цу заман чохь а. Цул совнах и Дала мел кхоьллина волуш волу 124 эзар пайхамар хьа а веана, Байтал-Мукъаддасехь царна хьалха а ваьлла, ша имам волуш ламаз дира шаьш, боху пайхамар. Пайхамар уггар тӀаьхьара веана пайхамар ма ву. 124 эзар пайхамар дӀакхелхина ваьлла-кх и вай пайхамар цхьаъ воцург цу заман чохь. И ша волу пайхамар дӀакхелхина ваьлла волуш волу пайхамара, царех а цхьаъ-шиъ а дийна хилар царний сецош берш Ӏилманца, тӀаккха Хезар хуьлу иза, Ильяс-пайхамар хуьлу иза, иза Ӏеламнехан юкъехь шайн дийцар долуш меттиг ю, амма кхин болуш болу пайхамарш, уьш шаберш а барзахехь бу-кх уьш. Дуьненний, эхартний юкъехь долуш долчу дахарехь, кешме долуш долчу дахарехь уьш дийна хилар Къуръан аятца а, цунна тӀекхочур ду вай, пайхамар шен хьадисехь муха аьлла: «الأنبياء في قبورهم، الأنبياء أحياء», пайхамарш дийна бу шуна, «في قبورهم يصلون», шайн кешнаш чохь ламазаш деш бу шуна, уьш даимна а Далла Ӏибадат деш бу шуна, боху пайхамар. Пайхамар и бохуш хилча, хьо бусалба ву ахь бохуш а хилча, хьо Делах теша, пайхамарх теша бохуш хилча, пайхамар бохуш дерг юха бакъ муха ца до ахь? Цундела цигахьа, цул совнаха, дӀакхелхинчуьнгара пайда кхача йиш ца хилча, дӀакхелхинчуьнгара орца кхача йиш ца хилча, Муса-пайхамарна юха охьа тӀекхечира ша аьлла, деха ду-кх и хьадис, вайна ма-хаъара, пайхамара Дала 50 ламаз тӀе а диллина охьавогӀуш, Муса-пайхамар тӀекхаьчча-кх и цигахь. ХӀун дилла Дала хьан умматана тӀе аьлла, 50 ламаз дилла Дала. ХӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелалур дац хьуна хьоьга. Деза ду хьуна, Дала ша шен умматца зийна хьуна, Деле дай де ала боху Муса-пайхамар, вай пайхамаре. Муса-пайхамар дӀакхелхина масийтта эзар шо ду. 2000 шо лахара а зама ю Муса-пайхамар воцу цу заман чохь. Муса-пайхамар боху вай пайхамаре, Деле хьайна дай де аьлла. Пайхамар боху шега иштта элира иза. Сахьихь долуш долу, пайхамар дийцина долуш долчу хьадисехь. Деле доьхуш а, уьстаза дӀай-схьай а вахана Далла тӀе. 45 ламаз Дала дӀа а даьккхира, шена гергахь дош хуьйцуш дац хьуна, я Мухьаммад. Хьан уммато и пхи ламаз дича, ша дуьххьара аьлла долуш долу и 50 ламаз дина санна, мела лур бу ша хьан умматана аьлла, иштта охьаваийтира ша боху пайхамара шен сахьихь долуш долчу хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А Муса-пайхамар дӀакхелхина хилча, муха дина цо вай пайхамарна и гӀо, дӀакхелхинчуьнгара гӀо кхача йиш ца хилча? ДӀакхелхинчуьнгара орца кхача йиш ца хилча. Цундела Ӏеламнаха хӀун аьлла аьлча, дӀакхелхинчул тӀаьхьа эвлаяашкара а, дикачу нахера а хуьлуш долуш долу орца чӀогӀа ду аьлла, уьш дийна болу заман чохь чул а. ХӀунда дийна болу заман чохьа дегӀий сай цхьаьна ду аьлла. ДегӀий сай цхьаьна. ДӀакхелхинчул тӀаьхьа са ша хуьлуш ду аьлла, дегӀаца а доцуш. ДегӀ вайна ма-хаъара каш чохь хуьлуш ду, са мутлакъа ду аьлла. Мутлакъа бохучун хӀун ду аьлча, ахьа эвлаяий, пайхамарий синош дуьйцу, декъала хилла болуш болу бусалба нехан синош а, кху дуьненан йиъ маьӀӀе бӀаьрганегӀар тухучу заман юкъахь кхача йиш йолуш оцу кепара дӀахаьцна ду аьлла Дала. Цундела вайн даимна дуьйцу ма хеза, вай кешнашка дахча, вай беллачеран синош хьадогӀу бохуш дерг. Вай царна го бохуш дерг. И къобал ца динарг динан инкарло а еш, вай Ӏакъидат ма ду и, вай дега тешам ма бу иза. Цундела пайхамарийн синош, эвлаяийн синош а, вай санна болуш болу бусалба нехан синош, дуьненан йиъ маьӀӀе даха а, дахка а, маьрша а долуш оцу кепара чӀогӀа Дала ниӀматехь латтош хилча, церан синош муха кхочур дацара аьлла-кх Ӏеламнаха орцах. Церан муха хир яцара. Цундела пайхамарера хуьлуш долуш долу орца, эвлаяера хуьлуш долуш долу гӀо, и дийна хилархий, дӀакхелхина хилархий, цунах доьзна цхьаллиг цхьа хӀума ца хилара, иза Ӏилмано сацуш ду, и хилара вай цунна далилаш хьа а дуьйцур ду Дала мукъалахь. ХӀинца и вай дийцина долуш долу къамел, цунна маьӀна, цхьаволчо олу-кх, Бай-Ӏелас шегара дуьйцуш ду техьа иза, я хьенехко шегара дуьйцуш ду техьа иза, дац дера-кх. Тхо дуьнен чу довлале 1000 шо хьалха дийцинарг ду оха дуьйцуш дерг. Ӏеламнаха. И дийцинчарех берш муьлш бу аьлча, вай мазхӀабехь уггар коьрта волуш волу Ӏелам стаг имам Нававичо дийцина къамел ду шуна хӀинца ас деш дерг. Цул совнаха Ибн Къудама фи китаби МугӀни бохуш долу шен жайни чохь Ибн Къудамас дийцина, Ахьмад ибн Хьанбали мазхӀабехь коьрта имам ву яра, цо дийцина ду шуна. Ва Абул Фараж ибн Къудама фи китаби Шархьул Кабир бохуш долу оцу жайни чохь, хӀинца вай дина долуш долу къамелаш оцу баккхийчу Ӏеламнаха мазхӀабашкахь, мазхӀаб шайна тӀехь доьгӀна болуш болу баккхийчу Ӏеламнаха, баккхийчу эвлаяаша дина долуш долу къамелаш ду уьш, цара яза а дина охьадехкина къамелаш ду уьш. Цундела вайна хӀун кхета деза аьлча, пайхамарера хуьлуш долуш долу орц, эвлаяашкара хуьлуш долуш долу гӀо, цаьргара хуьлуш долуш долу орц, цаьргара хуьлуш долуш долу мадад, уьш дийна хилча а, уьш дийна ца хилча а, дийна бохуш дерг хӀун ду, вайна гучехь уьш хилча а, вайна гучехь уьш ца хилча а. Къуръан чохь Дала ма тӀаккха муха боху, Делан динан новкъехь дӀакхелхина болуш болу нах уьш белла бу ма ала аш, «Ва ла такъулу лиман юкъталу фи сабилиллахи амватун бал ахьяун, валакин ла ташӀурун». Делан динан новкъехь дӀакхелхина болуш болу нах уьш белла бу ма ала, уьш дийна бу боху Дала. Кху дуьнен чохь цхьа а эвлаяъ вац Делан динан новкъехь дӀакхелхина бен. Делан дин тӀехь къахьоьгуш велла ма ву ша волу эвлаяъ. Дала уьш белла бац боху. Уьш белла бац бохушехь а, уьш белла бу бохург велла ву-кх. Дала цаьргара гӀо хир ду боху. Дала цаьргара гӀо хир ду бохушехь, цаьргара гӀо хир дац бохуш верг иза а велла ву. Дала а, пайхамара а цаьргара гӀо хир ду бохуш хилча, цул тӀаьхьа и хир дац ала мила ву, я и ца хилийта а мила ву? Цундела Дала а, пайхамара а бохуш дерг, мазхӀаб дайша, баккхийчу Ӏеламнаха охьадиллинарг а, эвлаяашкара, пайхамаршкара, дикачу нахера, Ӏеламнахера, шайн Ӏилманца Ӏамал йина болуш болу дикачу нахера а, цаьргара орца а, цаьргара гӀо а, уьш дийна болчу хенахь, уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа и кхочуш хилар, и кхача йиш хилар а, иза вай динехь бух болуш, вай динехь дега тешам а болуш хӀума ду. Дала цунах нийса хила болу кхетам лойла вайна, цунах долуш долу къамел вай тахана а дӀа ца хеда, тӀаккха беллачаьргара, дуьнен чуьра дӀакхелхинчаьргара гӀо а, орца а кхачар бохучун маьӀна муха ду, Къуръанца а, суннатца а цунах болуш болу бух а Дала цу хене дагӀахь, тӀедогӀучу дарсехь дийр ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.